no tere hommikust . kuule , mingi vihma on õues või ? enam ei ole nagu . öösel sadas jah , aga nüüd jäi üle . siis on kastet . kes see laamendab siin ? keegi laamendab meil jälle siin või ? see on see katkine , see mis iganes müüja . aga tema on meie kroonvõlurid seal üleval . nii , mis meil vaja teha oli siin , meil on nüüd paar seda . mis asi see on , mingi väike villitser ? oh ei , lapsed . jah , lapsed . meile ei sobi nii . meie need inimesed teevad siin , mis sa teed ? ah , ma ei tea midagi . sa lõid teda või ? eile . Valeta . ma ei peksa lapsi , mis asja . Valeta , sa peksad lapsi . ei . sa oled mingi lapse peksja . jälle mingid kuulujutud kohe . no aga siis ei tasu lapsi peksta , kui ei meeldi neid kuulujutud . no tõsi . nii , meil Vilja , sul konti on või ? on küll , näed , aga ma teen jahu sellest . ja äkki meil oleks vaja jah , sest paistab , et meil siin on limiteeritud kondi jahu , tahad süüa jah ? võimalused . ja meil lehmi ka nagu ei ole , et äkki ma paljundan selle viitiga lehmi hoopis . ja siis saab liha ju , veel parem toit . nii , lambad ka , nendelt saab ka liha . ja sööge kõik teie loomukesed . aga punast seent võib süüa . jah . aga seda saab siia komposti panna . siis on hea . Sinna komposti saab kõike panna , mis on orgaaniline . ehk seemned ja asjad ka . no seemneid üle jääb , viska komposti . panen sinna . nojah . mis sa paned sinna ? väga midagi , ma ei panegi midagi , panen seeni kasvama maha . oota , seeni ei saa ju kuhu panna . varjulisse kohta vist . ah jaa , aga meil ei ole siukest . varjulist kohta või ? jah . kuule , nende teedidega saab ju treidida ka , näed , ta tahab porgandit . meil ei ole vist üldse porgandit . panin mingile tüübile siia seene kasvama . Siis meie linnale , ma arvan , et tulekski väiksem müür ümber teha ja enamus inimesi ümber kolida . on ju ? ühesõnaga saadame nad siit välja ja . mis välja , pigem sisse . no sa tahad müüri veel teha ja siis . ma tahan meie linnuse ümber teha müüri kitsamalt . Maju sinna äärde panna ja siis inimesed liigutada pigem sinna . Sest muidu on liiga suur ala , mida me kaitsma peame , vaata . no tõsi . nagu , et linn kitsamaks läheks . jaa , see on tõesti natuke liiga suur . ja siis need välimised majad , sealt saame näiteks voodid lihtsalt ära võtta , et keegi ei näpiks neid . ja esialgu käib . kas nad kohe migreeruvad niimoodi ümber või ? no nad lähevad vist lähimasse voodisse või midagi . Oh, meil on isegi nimesilt , 10 teematit on meil siin majas . kuule , meil on päris palju kraami on siin , uskumatu lihtsalt . rikkad . täitsa uskumatu jaa . täitsa rikkad . nii , mis meil veel vaja on ? teemat arvan . palju sul leveleid on ? 28 . ussur ramp . no ma ei sure kuskil nederis ära . no jah , see on tõesti hea . nii  kus meil teemati kast on ? meil ei olegi siukest asja vist . jah , eraldi kasti . jah . tegelikult meil on siia alla korrusele mingit mööblit ka vaja . see näeb väga tühi välja praegu . siin on veel teemantid . aga selleks on meil raamaturiiuleid ja asju vaja . kus sa teemantid leidsid ? ah , siin . kastis oli . okei , ma panin sinna teise kasti kuskile . okei , ma panin siia tagasi . okei , no eks paneme , meil on 14 teematit ühesõnaga . no jah . me seda kirkat ei ole saanud , on ju , seda head . millega saab kaevandada mitut teematit korraga . mis see see oli , kuulsid ? keegi kirjutas siin . kas see oli nende tüüpide mingi asi või ? mida sa kirjutad ? tema tahab paberit . ja annab meile . tahab kirjutada palju . mida ta tahab ? sa räägid temaga praegu . stikke , siin on emeraldot . okei , lähme teeme stikke . võtan kohe mingi puu maha siit linna kõrvalt . sa said kalu ka , onju ?
mul ei ole kalu, ma võin püüda. Sa millalgi püüdsid ju, mis sa tegid nendega? Ma ei mäleta, kus ma need toppisin. Kõhtu või? Võimalik. Kalu on vaja selleks, et neid süüa. Kasse saada. Kasse. Ja üks asi, mida ma kindlasti tahan, on rebane. Arvad, et saad oma endale või? No mul on liidi vaja. Ja selleks on vaja kas, slaimi. Jah, seda ma ei tea. See on nii haruldane asi tänapäeval Minecraftis. Et... Aga kas meil ei ole ju, Anja? Minu mõelest meil ei olnud liidi. Ei tea, ka. Seega me peame leidma soo. Olema öösel soos. Täis kuube pole. Peab või? Jah, muidu ei ole neid. Ah, pekki. No ma räägin või. Peab mingi kalendri tegema mulle. Jah. Ja võibolla leia kuskilt teed. No tegelikult kuskilt vrakkidest võid ka leida ja asjadest. Kuule, äkki peakski minema kuhugi rändama ja uurima, mis maailmas toimub. No okei. Okay. Olen treidin neid pulki nüüd. Nii. Kes tahab kaigas saada? Nii. Oh, tüüp tahab päris palju kaigast. No anna talle. Nii. Oh, nüüd ta tahab juba flinti ka. Tuha, või tulekivi. Nõuab. Ja smaragdi, kahe smaragdi eest ta näab vibu. Vibu? Jah. Yeah. Okei. Okay. See on kõige tavalisem vibu. Aga talle ikka anna, saab seda sööta. Pulka, pupulka. Pupulku. Okei. Okay. Ma panen need rahad meile sinna köögikasti. Miks mul kaks VM-ri kaasas on? Ma pahes kaks ikka rohkem kui üks. Jah. Sulle ega sul nooli ei ole? Mul ka ei ole. Jah, mul on üks tervelt. Aga mul oleks vaja nii mingi palju. Meil siin ka 7 teematit oli. Okei. Okay. Me on rikkad, me lihtsalt ei tea seda. Just. Nii, tegin paperit. Kes see tahtis paperit? See sama tüüp, kes seal samas majas oli kõrvaldav. Näe, jah. Juba leidsin. Nii. Kuidas meil iron iga lood on? Meil on mingi iron blokka paar. Okei. Okay. Nii tüüpe saab juurde teha tegelikult siis. Vist. Vaja. Nii ma sain 5 smaragdi. Väga hea, väga hea. Ja kas see tüüp leveldas ka või? See tüüp õpib pois. Ei, ta on mingid asju, kui ei ole. Ah, tuli küll juurde mingid asju, vaata. Ühe smaragdiga saab ühe laterna endale. Aha. Ja siis ma ei saa sellest aru. Ah, ühe smaragdi 7 raamatuga saab loitsutud raamatu. Oh, aga mis, millise? Kanaliseerimi, ma ei tea. Saab kanaleid teab, mis, teha. Ma tean küll, mis see on. See on see, kui seda saab mingi sellele tridentile vist panna. Siis kui sa viskad selle tridentiga tormi ajal, siis välku lööb läbi tridenti maha. Taa, okei. Okay. Nii et selle võiks osta küll, kui meil on raamat. No ma jah, tegin paper ära just. No jah, siis ta võid see oodata, aga meil on nii lederikas. Neil on see küla kokku tulek. Seda ma otsisin, kus ta on. Kus on see tüüp? Jau, ma otin puupulku sulle. Puupulku? Nii, okei, okay, tal kaks marakkis on juurde. Nii, keegi veel siin treidib või? Porgandi poiss. Näe, temalt saab kaarti. Tühja kaarti. No siis peab minema veel võtma. Kiisu! Sul oli kala ju! Ei ole. Aga see on kiisu! Jää, oota nüüd, ma lähen püüan kala. Kas ma jään siia ootama siis? No, täpselt seda ma ju ütlesin. Ei, meil on kassid siin linnas. Nende villageridega vist tulevad need kassid või? Jah, sünnivad kaasa. Paistab nii. Ei, aga see on loogiline, sest tegelikult ka ju kassid tulid, sellepärast, et inimestel on nii palju byprodukte. Meil liha ei ole vist. Mul on käes mingi hunnik veits. Aga hommikul sõidame välja siis. Okei. Okay. Enne ma panen ahjud. Mis suunas me lähme? Ma ei tea. Ma leidsin vist mere eelmine kord üles.
me võime no, sinna poole minna. Samas, jah, samas ma ei tea. Siis oleks mingi paati ka vaja. No jah, puitu võime kaas võtta, et teha asju, kui on vaja. Nii lehmad, mõõdad sukka aeg! Saasta kala tuleb. Mis meil ahjus on ka midagi veel või? Ei ole vist. Ah, aga ei ole, aga süt saab kaas. Oi, siin oli nii palju liha oli ahjus lihtsalt. Ah, ma tean, kus sa selle kala panid. Ahju. Just. Ahju kala. Jah, küpsetatud lõhe ja küpsetatud tudesk on siin ja... Nad vist küpsetatud ei taha, on ju. Jah, võid ju proovida. Kisu, kisu, kisu! Kus on kisu, kisu, kisu? Ah, seal on üks. Nüüd läheb kassipüük. Kuhu sa jookse kass? Tule siia! Tule siia! Söö mu kala ära! Kus sa jooksed? Tule söö mu kala ära! Ahaa, ma surusin su nurka, kass! Ah, ei! Kopi siia! Kopi siia! Söö kala! Aga ta ei taha. Ta ei taha seda kala. No mul paar tükki on, ma vasti tulen. Kuule öö on juba väljas. Jaa. See on juba raske öö. Saame surma niimoodi. Ei ole hullu. Ma pole ühtegi kalli näinud. Kaks kassi on siin. Ma nägin ühte. Nii, mida meil on vaja kaasa võtta? Ma ei tea, meagi. Meil on puitu vaja või siis mul on vaja uus kirves teha näiteks. Teen endal teemad kirve. Mis seal meagi jookseb? Ei. Ma teen ikka aeronist. Mida ta jookseb nagu mingis segane? Sa pead hiilima kas lähedale või jooksma kiiremini tegema. Näe, üks kass on meie. Jee! Nüüd ei tule kriibutajad sinna. Kas ta nüüd tuleb mulle järgi või? Jah. Ei. Mis ei? Jaa. Tuleb küll, ära valeta. Ta jooks minema lihtsalt. Okei, normaalne. No magavad vist voodis ja värki, aga kuule, peakski magama minema vist. Kurr. Okei, lähme toitu. Siis ma püüan veel kala. Kus see teine kass oli? Ma ei tea. Mille slaimi ei ole siis? Mida sa loodad? Slaimi. Hea tööd. Hea tööd. Ja ongi omik. Aa, nüüd lähme minema siin. Kappame minema. Kappame minema. Kõike eluks vajalik tuleb kaasa võtta. Nii. Udu tõmblemine. Head aeg, Oliver. Nii, siit saab liha kaasa võtta. Kuule, ära peruta nüüd. Nii, jäta aega. Nii, mis suund? Sa tead, kus see vesi asub sul. Jah, see oli vist seal pool. Vist? Ma jään kinni siia posti taha. Ai, oota, ma jään siia müri taha kinni. See on mingi kolm creeperit, nii et ole ettevaatlik. Ma ei oska siit hüpata. Sa ei saa üle või? Mu obune hüpab küll. Mu obune on uus. Jah, ma teame kõik, et sul on mingi Super Mario obune. Jah, just. Oi, kus see obune ikka hüpab. Kus läksin nüüd? Otse. Ei, appi. Ma juba eksis seal. Ma olen seal pool käinud vist. Lähme sinna poole. Oi, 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 see ei uju, uju. Uju, uju, uju. Küll ujub. Ei uju, uju, uju. Küll ujub. Siis teeb natuke nügide ja siis ujub edasi. Nii. Nii. Väga hea, nüüd saab minna sinna poole ja... Ja
vaadata, mis seal on ja... Ja... Nii ongi. Nii, mis seal on siis? Praegu ei ole veel midagi erilist. Aga see on soo, siin peaks slaimi tekema. Ja see on suht lähedal, nii et kui täiskuu on, siis me peaks silmad lahti hoidma. Ja hoia siis silmad lahti, kas on täiskuu. Jah, ei praegu ei ole. Ah, aga täispäike? Ma ei tea, kui täis ta on. Lähed lambad. Nii, siin ma tapsin lehmiga vasti. Okei, siin mingi korjused vedelevad, jah. Ei, ma nülgisin need ära ka ja kasutasin kõik ikka ilusti ära. Siis on hea. Jah, ega ma siin mingi prügi maha ei jäta. Sigala on siin. Nii, siin pool kuskil peaks meri olema. Kui ma õigesti mäletan. Siis kuidas ei ole aus, ma ei saa elu sees hüpata nii kõrgele. No, sa pead endale parem abuse saama. No, jah. Nii. Me peame siis tegema paadid ja me peame tegema augu, kuhu me abused jätame. Matame nad ära lihtsalt, okei. Okay. Jah, ja mu abune kadus ära. Oh, sa näed mu abust. Oota, ma ei tea, kus sa oledki. Siin edasi. Oh, tule tagasi. Edasi või tagasi? Siin. Ma näen su abust, jah. Su... Ah, ma ei näe, siis sa pead ta ise auku lukkama. No, kus on auk? Ma kohe teen. See on väga professionaalne auk. Sa oled nagu parem auku kaevanud. Nii. Saab minu abusega auku lükata. Jah, jah, juba lähen. Ma tahan näha, mis juhtub, kui sa sõid mu abuse pea. What? Mäng läks katki. Ma näen, et sa tõmbled ühe koha peal. Ai, see on tavaline. Ai, nüüd tekis. Oota, mine kord uuesti peale. Kõik on õige. Kõik on väga hästi, jah. Okei, siis ma... Saad siit välja või ei saa? Paadid. Ei, nad ei saa. Ühest ei saa. Mm-mm. Okei. Nad on kaks laiad. Eriti laiad ikka. Paksud obused, noh. Tee paati nüüd, ma pean kala. Miks sa ise paati ei tee? Sest sa juba teed. Ei, ma tajun alles puitu, et paati. No just, see ongi paati tegemine. Ei, ja, ja, ja. Ei, nii, need asjad. Meres saab paremat kala. Saab ka või? Kas päris ikka saab või? Ei. Ah, mängult saab ainult. Mängult saab ainult, jah. Okei, okay, siis, siis jah. Nii. Siis teeme crafting table. Näed, see ongi kala. Aa, aga äkki saab nii teha. Nii, hüppa sisse. Ja, oota kohe. Vaata, kas sa saad kalastada ka samal ajal, kui me liigume. Okei. Vist ei saa. See läheb vist kätki. Kael ei paindu ka nii palju. Okei. Nii, mida me otsime siis? Laevu? Jah. Vist. Laevu. Siin võib mingi templeid asju ka olla. Sa nooli võtsida? Ei, mul kuskilt ei olnud võtta. Üks on. Nagu mitte kuskil. Ma siis lasen täpselt. Jaa, lase täpselt. Kui päris suur. Jäta meelde, kus me tulime. Siis sealt poolt. Mul umbes on meeles, aga teades... No mõõda rannikud peasid valele poole läheb. Siuke 50-50 võimalus. No jah, tisi. Nii, siin ei ole ühtegi laeva ega templit näha olnud. Vee all. Ah, jah, vee alla peab vaatama. No, nad võivad äärest olla. Ette fiini! Kus? Taga osa. Laev! Laev, kus? Sa oled ees, ma ei tea. Jah, täpselt natuke edasi, aga see on hästi pime. Ma oleks pidanud uksi võtma kaasa. Õõõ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 õ
mulla mulla. Nii, oota, kus laev on siin? Ma ei näe, kus sul laev on? Okei, peab üles minema. Ei, siin on laev kindlasti olemas. Kuule, siin täitsa upub ära. Jah, muidugi upub ära. See oli võibolla natuke veel edasi või? Ma lähen kada uuesti olla. Kus on laev on nüüd? Ah, leidsin! See on seal poolt. On jah. See võib paadi tuua. Ah, no jah.
nii. Vaatan. Ma oleks... Ah, ma tean, mis ma teen. Saan teha. Ma saan teha nii. Ha! Nii. Ja siis teeme ukse. Ha! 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 Oh, ei! Teed hakli jaa, või? Mingi pahad. Pahad? Jaa, mingi uppud zombid. Nii. Kus pool sa need olid? Seal või? Seal pool, kus ma läksin. Seal pool olen. Oh, ma tegin õhu augu endale. See on hingata, väga hea. Nii, see on nii pime, ma ei näe midagi. Oh, nahk... Oh, kartulid. Kinni jäin appi. Paadi peale kinni. Ma sain kartulid. Nii, mis siin veel on? Siin veel mingi uks. Siin veel üks. Kaks raamatut, maetud aardekaart ja paperit. Väga hea. Siin kui näeme, kus sa oled. Jää sinna siis umbes, kus sa... Ah, ma midagi nägin, aga... Võibolla ma nägin valesti. Võtta, siin võib veel olla. Veel üks kirst. Mul on kiiresti vaja uks panna maha. Oh, siin tuleb ustega enda lõhku teha. Jah, jah, see juba vana tarkus ise, jah. Nii, ma sain vist siit laevas kõik kätte, mis siin on. Ma tulen ujub välja. I know, see you. Okei, ma vee peal. Seal. Seal. Tšau. Nii, me oleme... Oh, ma liigun õigele poole.